Родной, видео осталмай тұрып каналға тіркеліп кет. Мен саң каналға тіркелуге 10 секунд уақыт берем. Давай тездет, мен қолдап кет. Уақыт жоқ. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыт жоқ. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыт жоқ. Қимылдап қойшы бір сәтке. Сезініп қойшы ұрғақты. О, мама, мама, Мария. О, қыз маған белін ұстатсы. Қимылдап қойшы бір сәтке. Так, бүгін күн дәрс көп тұр екен, я, йо, май, мен нақта неғып жүр деп ойласаңдар, так, мен бүгін мына жерде дейтін Американың армиясына келдім. Йо, май, мен нақта танкілерге, самолеттерге мүмкін көрдім деп тұр қазір дейтін, так, ну, жынды бір самолет бар ғой, тез ұшатын спринтпет, не деп айтатын еді атын, соны қазір барып көру керек, йо, май, дәрс қылып ше, соны қазір мына ішіне кіруге маған рұқсат бере ме екен? Эй, балақай, саған бұяққа кіруге болмайды. Бұл жер запрещенный место. Тез-тез жоғал бұл жерді көзің құрт. Не дейсің, сен мен боқтап тұрсың ба? Мә саған арам тамақ, емай, маған мылтықын көзет боқтаушы ма түсіндің ба? Мен кішкентай Джонни мен анау-мынау адамдар емесің түсіндің ба? Емай, кең басын зертіп тұрған соң. Яқы крем мен, крем дедім ба? Крем ғой так. Так, мына ішіңді тездетіп көріп айналып қайту керек. Емай, маған бірші бірдемеге мініп алу керек еді, жүгіріп шаршап кеттім мына жерде дәу сияқты ғой. Так, тездетіп жетіп алсақ екен енді. Емай, уф, айтуы жетті мау мына жерге. Йо, майо, так, е, мынау мен ту арманда самолет қой. Так, хорошо, е, байт, мынау жаман шатын сияқты ататын зымырандар бар, е, байт. Так, мынау вертолетте дерс қой. Йо, майо, мынан ататындары бар ма? Так, вертолетке мінсем қалай болады екен? Қойшы тасышы, мынау бірақ қатты ұшпайды, мынау сияқты, мынау дейтін мәсі ракета ғой типа. Йо, майо, мынау дейді дерс қой. Так, мынаның қай жерінен мінсем болады екен, мына жерінен көтерілсем қалай болады екен? Ей, пацандар, не атып отырсыңдар маған? Жынды ма? Мен не істеп қойдым сендер? Ой, тасты. Отырып көрейік қазір, қай жағынан отырамыз мынаны. Не болмай, так, мына кнопкасын бассамыз ба екен? Емай, ау, не болып кетті, блин, жарылып кеткен несі мынау? Так, емай, мен капитан Блэкке айналып кеткен ба? Ебать, так, деген аңқараңдар, мен капитан Блэкке айналып кеттім. Емай, мынау дейтін қалқанымен как положено. Көрдіңдер ма, шығолдар қайсысыларың еді атып атқан маған? Бергіш сендер ма? Кейін қазір айрам сендерді бар ма? Не істеп ішіңдер, жаңа атып жатыр едіңдер. Е, мыналарың дейтін қояр емес. Мә саған, түсіндің ба? Емай, мә саған атып, қалқам, мә саған. Қажы деген біртіндеп ұйықтатамын ғой енді. Е, кетті, мә саған. Емай, мыналар дейтін атып, мен өзін жар жерді ғой. Осы өзі балдар өздеріне. Так, мына жақта басқа да самолет бар шығар, көрейік ше. Е, бағана вертолет әдемі қаққа кетейін деп отыр. Опа, мына мен секіріп аламын, прикинь. Опа, қатты секірдің. Так, мына самолетке отырам да мен қазір, қалаға барам. Емай, мен капитан Блэкпін ғой. Ебать, мені қалай сыйламайды мыналар, мен американың тыныштығын көздеп мен ба? Так, мынаны былай ашамыз. Опа, так, ну әкең ізімнен қалмады ғой мынаны дейтінге. Жарты емес атам мені атып жатыр, мені құлата жазады. Емай, жаңа бірге шығо кімнің самолет қатты екенін көрейік қазір. Емай, так, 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 мә саған, е, шигол ебайтын, черт ема. Так, қалаға да келіп жеттік. Емай, қазір секірейік. Опа, парашютімізде жоқ қой, бірақ таста капитан Блэкке парашют не керегі бар. Біз атак дейтін өлмейміз ғой, дерсіміз ғой біз дейді. Опаны мына жері құлап көрейік. Еді, ойбай, айбай белім. Ей, о, оны күттім ғой, риск тұр, оны күткеніз. Так, мына қалада не қызық бар екен енді? Ішінде бандиттер шыбыр-шыбыр етіп жүретін еді ғой. Так, мына жерде дейді, ой, халық бейбіт өмірде күшті өмір сүріп жатыр ғой. Так, менің арқам ғой. Емай, мен сендерді қорғаймын. Біреу тиіссе маған айтыңдар, түсіндің ба жігіттер? Ема, беймарал отыра беріңдер.
Ата капитан Блэк сендердің тыныштықтарыңды күзетеді. Так, наяқтан не қызық бар екен қазір, мына жерде бір тыныштық. Так, мына жерде қызық болатыр ғой, е-мое, наяқта айналып жүрсім, наяқта дейді соғыс болатыр ғой, кішігірім. Е-бат, мә саған ей. Так, мә саған, мә, милиция арқылы көмектесіп, нар дейді, мә саған қаланың тыныштығын бұзып, е-мое, так. Ей, кете, опана. Бері айта дұл, мә саң түсін ба? Чорт емай өтәк, оппана қалай қалыш көтін? Мән ом шалад екен мен? Қой, бірақ қалқам дерс көгім, мен атақ қайтық біліп дірес кітәк. Милицағайлар, мен сіздері көмектем қазір, дымайымдамаңыздар. Опа, тәк, опа, нан көтер балды, қазір тәк. Ейне, мә саң, ош, ой бай, артын өзімді үш көтін ма? Тәк, ойна чорттар көп, ой қадымгіде, ей, ойным, ят қалу, қолым тиме алу. Тәк, бергелі, мә саң, чорт, ё-майо. Бұтшын шарпсайым ғой бәрін, ашуымат демеңдер, ё-майо, мә саң, шық, өлмейтін бәлеге дейін, немене бәлесе? Тәк, сен не атпысың, ё-майо, кетті, мә саң, чорт, ебай. Тәк, ё-майо, мұнан бұтшын шарпсайық, тәк. Өй, чорт ебайды, неяқта бір өзің жүрсің ба, ё-майо, мұнан бәрін тазалық қиым болады, так бергішісін сұттау алып, неяқа қарай достарыңа ләқтірайды. Мәне достарың қағылыңдар, чорттар ебайды, өлмей деген сендер, база жоқ, нейін терминаторсыңдар ма? Не деген удар кетіп жатыр, бұлайша әлемде ударың нашар болып қалған ба? Тәк, мә, қалқам мен дейді, айырып жатқан соң оларды, ё-ой, қалқамға кетіп қалды, тәк, ой. А, бәсе, мә саң түсінің ба, так сен келе жатыр ұйықтатып кетеді ғой. Чорт, өлмей деген ауыр, әрен өлтіріп жатырмын қажы дейін бар ғой, немене бәлесіңдер? Сендерді типа бірдем емесіңдер ма? Ой, мынауың, ой, ой, қалқам, мә саң, мә саң, ё-май, чорт, ё-май. Әрен қырып жатырмын ауырда ғой, шашып кеттім кәдімгі, бәрін қажы дейін қаншама уақыт кетіп қалды. Сендермен туырсем деп, ебайт, капитан Америка атак тыныштықтарыңды қадағалайды, Америка уайымдамай жүрерін деп. Так, неяқта катастрофа, нан несін алып тұсау керек, нан жолдан бұлай қарайым, нан машиналар проф көрсіп, так, мәсі, неяқа қарай алып артсақ. Так, ей, нан өлмей алыпты, нан чүші қолға қойыпты ғой, а? Ушы қол, нан өлтірсе кім, мен полиция, нан өлтірсеш, бір адам өлтіруге әлдерің жетеді шығар. Елдің қопсының қамтамасы түсін деп отық, мән, ұры батырым, өлмейді, ұшы батыр, бұлды ұша береді екен, атак. Так, өлдесің ба, өлмейсің ба сізден, құдайым ау, ебайт, өлді ау әйтер, уф, наконец-то. Так, нәжер тазылап түсен енді нәжерді, опа, наны, оп, о, ламборгини, аппақ, дерс кекен, да? Ош, қапатсың қолдан, жынды. Нан, так, неяқ, мына жер тазалап тұрсай, не дерс қылып, мына жерлер машиналарға кедергі салмасын. Енді жүруге пробка жасамайық. Так, мына неяқа әрі лақтырамыз. Опа, мына соңғысы пайды ғой, ішінде адаммен қалып қойды ғой, бешара дейді, адамды кетіп кетті. Так, опа. Ирс, гирс, опа. Так, мен капитан Америка. Опа. Так, жігіттер, бүгінгі видеоны аса лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Енді барынша қызықтығы түсіруге тырыстым, сондықтан мен еңбегімді бағалап кетіңіздер де, лайктарды аямаңыздар, және де подписацияны басып кетіңдер. Жігіттер, пожалуйста, каналға тіркеліңіздер. 1000 подписчикке жеткізсеңіз, жігіттер, ебайт просмотр, лайк бәрін айырып атсыңдар. Ризамын, жігіттер. Енді барынша подписация етіп тастайықшы. Кешегі айтқан, алдыңғы видеода айтқандай, барлығымыз 100 подписчикке жеттік, көп-көп рахмет. Енді 1000-ға давать етсек те, бір күнде жетіп рекорд жасап тастайықшы, жігіттер, YouTube-тағы. Давайте барлығымыз подписация етеміз, және колокольчик басып қойыңыздар. Мен видеоларымды сіздерге уведомление келіп тұрсын, содан білетін боласыңдар. Так, сендермен оған мен қазы екен, барлықтарыңа бай-бай. Бүгінгі видеоны аса лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Қоштасып қоймыз, просто goodbye.